بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الدرس 19, таханлера вай дарс 19-гӀа дарс ду шуна, 19-й урок ю вай. ТӀаккха вай урокан цӀе الضمير, дамир аьлла, иштта урокан цӀе ю. Ӏарбийн маттахь дамир бохучунна, хӀинца цуьнан вай маттахь цуьнан маьӀна дичи, цӀера меттадош ду шуна иза. ЦӀера меттадош. ТӀаккха оьрсийн маттахь местоимение олий а леладо иза. ТӀаккха хӀинца жайнаш тӀе хьовса. هو اسم معرفة. Иза маърифат йолуш йолу цӀе ю шуна. Дамир бохург, иза маърифат йолуш йолу цӀе ю. Маърифат бохург билггал, определённый йолуш йолу цӀе ю иза. يدل على المتكلم, цо тӀенисво мутакаллиман. Мутакаллим цхьалгӀа юьхь эр ду-кх вай, хьалхара юьхь, первое лицо олий вай, цунна тӀенисво, أو المخاطب, я шолгӀа юьхьанна тӀенисво цо, второе лицо, أو الغائب, я кхоалгӀа юьхьанна тӀенисво цо, третье лицо. مثل أنا. Ана аьллачу хенахь со бохуш долу маьӀна ду шуна, со, я. Иза дамир ю, цӀера меттадош ду иза. Иза маърифат ду, определённый ду иза. ТӀаккха хьалхара юьхь гойту цо, со аьлчи первое лицо ду-кх дуй, ана аьлчи, цул тӀаьхьа أنت хьо, هو иза, إياي, إياك, й, к, һ, уьш ерриге а дамирш ю шуна, дамаирш ю уьш. Кхетийна шу эцуьнга? Дамир иза цӀера меттахӀуттуш долу дош ду. ЦӀе юй цӀе. Масала, сан цӀе СаӀид юй. И СаӀид бохуш йолу сан цӀера меттахӀуттуш долу дош хӀун ду? Ас ана олий, ана со аьлла. Иштта и цӀера меттадош бохург, и бохург ду шуна. Кхеташ дуй шу? تنقسم الضمائر, дамаирш екъало, إلى قسمين, шин декъе. بارزة, гуш йолуш йолу дамираш хуьлу, га гуш, бӀаьргашна хьаьжча хенахь гуш дамираш хуьлу, مستترة, чухьулъелла йолуш йолу дамираш хуьлу, скрытый, га а ца гуш дамираш хуьлу. Иштта шин декъе екъалуш ю. الضمائر البارزة, гуш йолуш йолу дамаирш, هي, уьш, ما كانت لها صورة في اللفظ. Лафзангахьа шайн сурт хилларг ю шуна. Шайн сурт бохург хӀун ду хаьий шуна? Шен хьуна хьагуш, га гуш шен сурт хилларг, иза бариз йолуш йолу дамирш ю. Га гуш бохург хӀун ду? Хьуна хьаьжча хенахьа шен сурт долуш, шайн форма йолуш хилларг ю уьш. وتنقسم, уьш екъало, بحسب اتصالها بالكلمات. Дешнашех хоттаяларе хьесапдарций, и хоттаяларций, тӀаккха أو عدم اتصالها, я и хотта ца яларций а шин декъе екъалуш ю. И дешнашех уьш хоттаяларе а хьесапдарций, хотта ца яларе хьажарций а екъалуш ю боху, إلى نوعين, шин некъе. ХӀинца и гуш йолу дамаирш яц, ши некъ бу. منفصلة, цхьаъ а мунфасил ю. Мунфасил бохург цхьаннех хотталуш йоцуш, раздельный боху маьӀна ду. Ша цхьаъ хьаала йиш ерг ю иза. А муттасила хотталуш ерг ю. ХӀинца и шиъ хӀун ю аьлчи, ас шуна масал даладо. Масала, هو дамир ю. هو. И дамир мунфасил ю, раздельный ю. Раздельный бохург хӀун ду? Кхечу дешах ца хоьттичи хьаала йиш ю иза. А цхьайолу дамир ю, масала, слитный дамир хуьлу. Слитный дамир хӀун ю? Иза кхечунах хотталуш ерг ю. Масала, вай далайначу хенахь, масала, алифул иснайн. Иза цхьана дешах хоттаелча бен хуьлуш яц. Кхетадой вай? Масала, ас и хутту катаба олу ас. Катаба. ХӀинца хӀара алиф иштта хоттаделча бен хила йиш яц. Иштта ша цхьаъ местоимени хила йиш яц алифций. Цундела и слитный ю, кхечу дешах хоьттича бен ала йиш яц. ХӀара муттасил ю, а хӀара мунфасил ю, хӀара хотта ца елча алалуш ю. Цундела цунах мунфасил аьлла. الضمائر البارزة, гуш йолу дамаирш яц хӀинца вай йийцина йолу гуш йолу дамаирш. Уьш, الضمائر البارزة منفصلة متصلة. الضمائر البارزة المنفصلة. ХӀинца хотталуш йоцуш йолу, раздельный йолуш йолу, гуш йолуш йолу цӀера меттадешнаш дуьйцуш ду шуна цо. هي ما كانت, иза хилларг ю, مستقلة, ша цхьаъ, ша самостоятельный бохург ду-кх, ша цхьаъ хилларг ю иза في النطق хьааларехь. Хьааларехь ша цхьаъ хилларг иза мунфасил дамир ю шуна. Мунфасил. وهي نوعان, цуьнан ши декъ бу. ضمائر الرفع, рафӀ дамаирш ю, ضمائر النصب, насб дамирш ю. Хьажал, цо масал далийна дац, хӀинца хьовсуш ду вай. ХӀинца и гуш йолуш йолу мунфасил дамирш яц, цуьнан ши некъ бу боху цо. Шиъ. Муьлхарг бу? Хьажал, цо балош болу ши некъ иштта бу. Масала, церах цхьаъ хӀува олий вай? ХӀува. Иза мунфасил, раздельный йолуш йолу, ша цхьаъ лелаш долу дош ду иза. Ша цхьаъ бохург хӀун ду хаьий шуна? Кхечу дешех хотта ца хоьттичий лелаш ю иза. ТӀаккха хӀара рафӀ хьолехь ерг ю. Мунфасил. Раздельный йолуш йолу дамир мунфасил, хӀара рафӀ хьолехь ю. ХӀокхунна именительный падеж бен ца лела. А цхьаерш хуьлу, масала, насб падеж йолуш. Хьажал, масала, ийяху. Ийяху. ХӀинца ийяху аьллачу хенахь, хӀара мунфасил дамир ю, но хӀокхунна насб падеж хуьлу. Насб падеж. Масала, ийяка. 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 Ийяка аьллачу хенахь, ийяка наъбуду. Вай ламаз бисмилла доьшучу хенахь, ийяка наъбуду олий, оцунна хьалха долуш долу ийяка бохуш дерг хӀара дамир мунфасил ю. Насб хьолехь ю иза. Насб бохург хӀун ду? Винительный падеж ю цуьнан. ХӀинца цо аьлларг вай доцца ас шуна хьааьллачу хенахь, и раздельный йолуш йолу дамирш яцара, церах цхьаерш рафӀ хьолехь хуьлу боху цо, именительный падеж йолуш, цхьаерш насб хьолехь хуьлу боху цо, винительный падеж йолуш. Иштта ши дакъа ду боху цо. Кхийтирий шу? А уьш муьлхарш хуьлу, уьш и вай дийца дезаш ду. Ну, главный, именительный падеж, винительный падеж йолуш шиъ хуьлий хаа деза-кх вайна. КхидӀа, الضمائر البارزة المنفصلة. ХӀинца гуш йолуш йолу, хотталуш йоцуш йолу, гуш йолуш йолу дамаирш. РафӀ, насб хуьлу элира вай. Церах дуьххьарлерниг, ضمائر الرفع المنفصلة. РафӀ падеж йолуш йолу. РафӀ падеж йолуш йолу, хотталуш йоцуш йолу дамаирш юьйцуш ю шуна цо. РафӀ падеж, именительный падеж. Именительный падеж йолуш йолу, раздельный йолуш йолу дамаирш юьйцуш ю цо. Оьрсийн маттахь аьлча, разделённые местоимения именительного падежа аьлла, иштта хьайохуш ю иза. Уьш 12 ю шуна, وهي 12 ضميرا, 12 ю. ХӀинца мунфасил йолуш йолу рофӀ дамаир 12 ю. ХӀува, гуш дуй шуна? ХӀува бохург из бохуш долу маьӀна ду шуна, из. Но оьрсех аьлча он хуьлу-кх, хуьлий? ХӀува из, мужского рода. ХӀува он. ХӀума аьлча они оба, и шиъ ву. ХӀум аьлча они мужского рода, уьш бу. ХӀия, хӀия аьллачу хенахь она, хӀума аьлча они обе, хӀунна аьлча они. Анта ты, хьо бохург ду, божарийн класс гой цо. Антума шу шиъ бохург ду, вы оба. Антум вы мужского рода. Иштта ду шуна. А анти аьлчи, иза зударийн класс гой цо, хьо бохуш, ты. Антума аьлча вы обе, антунна вы женского рода. Ана я, нахьну мы. Хьажал, и 12 юй, 12 йолуш йолу дамаирш. И 12 йолуш йолу рофӀа мунфасил дамир, уьш вайна йовза еза, дагахь хаа еза. ТӀаккха вайна хӀун хаа деза? Оцерах цхьа дамир гайначу хенахь церан падеж именительный юй хаа деза. ХӀинца вай хӀокху меттехь, хьалхе Ӏамайра-кх вай дамаирш маӀрифат хир ю аьлла. ДагадогӀий шуна? Определённый. Цул тӀаьхьа вай кхин хӀун Ӏамайра? И дамаирш мабни хир ю аьлла Ӏамайра. Ӏамайрий? Ӏамайра. ХӀинца кхоалгӀа вай Ӏамош дерг хӀун ду? И дамирш именительный падеж хуьлу аьлла, и Ӏамош ду вай. Кхеташ дуй шу? Цхьаъ, хӀара дамирш маӀрифат хуьлу, определённый. ШолгӀа вай Ӏамийна и дамирш мабни хуьлу аьлла. Тахана вай Ӏамош дерг хӀун ду? И раздельный йолуш йолу и дамирш, уьш ю, хӀун олу цунах? РофӀ хьолехь хуьлу аьлла Ӏамош ду. Кхеташ дуй вай? Церга хӀара йохкуш йолу дамир юй, хӀара хӀува, хӀума, хӀум, хӀинца вай ешшарш юй, уьш насб падеж ца хуьлу шуна церах. Я джарр ца хуьлу шуна. Кхетирий? Дика ду. ضمائر النصب المنفصلة. ХӀинца и насб падеж йолуш йолу. Насб падеж йолуш йолу, хотталуш йоцуш йолу цӀерметта дешнаш ду шуна. ЦӀерметта дешнаш. وهي 12 ضميرا, уьш 12 дамир ю шуна. 12 цӀерметта дош ду шуна, 12, 12. Дуьххьалениг إياه, его, мужского рода, إياهما, их обоих, إياهم аьлча их, мужского рода, إياها, её, إياهما, их обеих, женского рода, إياهن аьлча их, женского рода. إياك, тебя, тебе, إياكما аьлча вас обоих, إياكم вас. إياك аьлча тебя, тебе, женского рода ду, إياكما аьлча вас обеих, إياكن вас. ТӀаккха إياي меня, إيانا нас обоих или обеих. Иштта. Уьш ю насб дамирш ю шуна. ХӀинца вай аса хӀокху метте шуна язйина ю-кх, إياه, إياك. Юй? Иштта дамир гайча вайна хӀун хаа деза хаьий шуна? Таханлера урокций. И дамир ю, цӀерметта дош ду иза. Иза раздельный хотталуш яц, плюс церан насб падеж ю. Насб падеж ю. Кхетирий вай? Цуьнга хьахьажа алал. Волал сих. Насб падеж ю шуна цуьнан. И ду-кх вай хьалаца деш дерг. Тахана вай дӀаюьйцуш йолу урок дамаирш юй. Ва дамаирш мунфасил, раздельный йолуш йолу дамаирш рофӀ хьолехь хуьлу, насб хьолехь хуьлу, хуьлий? РофӀ хьолехь ерш маса ю? 12 ю. Уьш дагахь хаа еза вайна, хӀува, хӀува, хӀума, хӀум бохуш. Цул тӀаьхьа насб хьолехь йолуш йолу дамирш маса ю? 12. Уьш ю дагахь хаа еза вайна. Кхеташ дуй вай? Церах шиъ ас язйина: إياه, إياك. Кхеташ, кхетийна шу эцехь? Хаттар дуй? Ийяху аьлча цунна. Ийяка аьлча хьуна. Вай бисмилла дуьйшучу хенахь, ийяка наъбуду аьлчи, хьуна цхьанна Ӏибадат до боху вай, Делега бохий? Хьуна цхьанна, то есть хьуна бен Ӏибадат ца до. Иштта маьӀна ду. Ийяху аьлчи цунна, ийяка хьуна, ийяя суна, иштта маьӀнаш ду церан. Цул тӀаьхьа. الضمائر البارزة المتصلة. ХӀинца хотталуш йолуш йолу, гуш йолуш йолу дамаирш юьйцу шуна цо. Хотталуш бохург слитно бохург ду-кх, слитно. Слитно йолуш ю уьш. هي التي لا ينطق بها وحدها. Уьзуш шайца вист ца хуьлуш ерг ю иза боху ша цхьаъ хьа аьлла. Ша цхьаъ хьа далийна, шийца вист хила мегаш йоцург ю иза. Шийца вист ца хуьлуш ерг ю иза. وتتصل دائما. Иза хоттаелла хуьлу боху гуттаро بكلمة أخرى кхечу дешах. وهي ثلاثة أنواع, церан кхо некъ бу шуна. Муттасил йолуш йолу, гуш йолуш йолу дамиршийн кхо некъ бу шуна. ضمائر رفع, рафӀ дамаирш ю, ضمائر نصب, насб дамирш ю, ضمائر الجر, джар дамирш ю. ХӀинца оцу къоӀидато аьлларг шуна юха ала лаьа суна. Хьажал, масала, церах цхьаерг хьаялайо ас. Алиф дуй? И алиф хӀара местоимени. Хотталуш ю, слитно ю иза. А и слитный цунах хӀунда аьлла аьллачу хенахь, хьан деккъа алиф хьадалийна цуьнан маьӀна деш, ша цхьа дош лело йиш яц. Кхийтирий шу? Цундела бохург ду и слитный. А вай хӀува аьллачу хенахь он олий вай? ХӀува он аьллачу хенахь, и ша дош хьадалийна ала йиш ю вай. Шийца цхьаьнца вистхила йиш ю. А хӀара долуш долу алиф ахь кхечу дешах хоьттича бен ала йиш яц вайн. Кхийтий шу? Цундела аьлла, масала, вовул жамаӀат. ХӀара вовул жамаӀат деккъа ша цхьаъ хьадалош хьан вистхила йиш йолуш дац иза. Ахь кхечу дешах хоьттича бен. Масала, насару. Хьовсал, насару. ХӀара ас вов, и вов ду шуна. Иштта хӀо дешах хоьттича бен хьан ала йиш яц иза. Цундела цунах слитный бохург и ду шуна. Ша цхьаъ лело мегаш йоцург ю иза. Кхийтина шу? Цуьнан кхо дакъа ду элирий вай? РофӀ, насб, джар. Кхаа кепанара ю. ضمائر الرفع المتصلة. ХӀинца рофӀ падеж йолуш йолу, хотталуш йолу дамаирш ю шуна. Слитные местоимения именительного падежа бохург ду-кх иза. ضمائر الرفع المتصلة. РофӀ падеж йолуш, хотталуш йолуш йолу цӀерметта дешнаш. لا تتصل, уьш хотталур яц, إلا بالأفعال, фиӀланшех бен. И рофӀ йолуш йолу местоимениш ярий, рофӀ хьолехь ерш, уьш фиӀланшех бен хотталуш яц шуна. Хезирий шуна? ФиӀл бохург хандош дуй, глаголех бен хотта ца ло уьш. Слитный йолу местоимениш. وهي ستة, уьш ялх ю шуна. И слитный йолуш йолу, рофӀ хьолехь йолуш йолу, и дамирш, и фиӀлана хотталуш йолу дамирш, уьш ялх ю. Ялх. Дуьххьалениг алифул лиснайн ду шуна. Алифул лиснайн бохург шинна тӀенисвеш волу алиф, шиъ. Двойственное число олий вай? Ва двойственное число долуш долу алиф ду. Масалшка хьовса. كتبا. كتبا аьлча цара шимма яздина. Они оба написали. Или они оба мужского рода ду шуна. Цара шимма яздина. Алиф гуш дуй шуна, масалшка. كتبتا. Цара шина йоӀ яздина. КхидӀа, يكتبان, цара шимма язъеш ю. Цара шимма, кӀант. تكتبان аьлча, цара шина йоӀ язъеш ю, я аш шимма кӀант язъеш ю. لم يكتبا, цара шимма язйина яц. لن تكتبا аьлчи, цара шимма цкъа а язйийр яц. اجلسا аьлчи, шу шиъ охьахаа. ХӀинца цо оцу кхаьннийн меттехь далийна долу алиф дуй, алиф. Масала, аш шуна масал даладо, масала, хьовсал, نصرا. نصرا. Оцу меттехь алиф дуй, мади фиӀл ю иза. Всё, оцу меттехь долу алиф, тӀаккха ينصران. ينصران. Оцу меттехь долу алиф, тӀаккха انصرا. Хьал انصرا. Оцу меттехь долу алиф. ХӀара алиф, хӀара алиф, хӀара алиф цхьаъ ду шуна. Иза мусанна алиф ду шуна, двойственный алиф ду. Иза дамир ю, слитный ю иза. ХӀокху дешах хоттаелчий бен ала луш дац иза, слитный ю иза. Рафъ падеж ю цуьнан. Кхийтирий шу? И глаголе хоттало элирий вай? Всё, и цхьаъ алиф, и хотталуш йолу меттиг, и кхо меттиг ю шуна. ШолгӀаниг вавул-жамаӀа ду шуна. Вавул-жамаӀа. Вавул-жамаӀа бохург дукхаллин терехь долу вов ду шуна. Множественное число долу вов дуй, иза ду шуна. И хӀун ю боху цо? Иза дамир ю боху цо, местоимение ю, глаголах хотталуш ю, рафъ падеж ю боху цо. Масалшка хьовса. كتبوا, цара яздина. Вов гуш дуй шуна? И вов местоимение ю шуна. Цуьнан рафъ падеж ю шуна именительный. Иза глаголах бен хотталуш яц шуна и местоимение. Глаголах бен. يكتبون, цара яздеш ду. تفتحون, аш хьайоьллуш ю. ليكتبوا, цара яздойла, цара. لن تفتحوا аьлчи, аш цкъа а хьайоьллур яц. اعلموا, шуна хаийла. Наггахь ас маьӀна дечу хенахь нийса перевод яц, ойла дӀа а йоьдий нийса ца йо, цундела самуел шуна. ХӀинца оцу меттехь долу вов гой шуна, оцу меттехь долу вов. И вов, вовул-жамаӀат ду шуна. Дукхаллин терехь ду иза. Цхьаъ и ду. ШолгӀа и вов а дамир ю шуна, местоимение ю. Глаголах хотталуш ю иза, рафъ падеж ю шуна цуьнан. Кхийтина шу? Ялх ю аьлла дарий вай? Церах алифул-иснайн хьахийний вай? Вавул-жамаӀат хьахийний вай? КхидӀа хьовса. КхоалгӀаниг нунун-нисват ду шуна, нунун-нисва. Нунун-нисва бохург зударийн класс хиларна тӀенисвеш волу нун ду шуна. Женского рода долуш долу нун дуй, и ду шуна. Женского рода хиларна тӀенисвеш волу. مثل كتبن. كتبن аьлча, оцу меттехь долу нун дац, иза местоимение ю. И ю иза. Слитный, хотталуш йолуш йолу рафъ дамир и ю. كتبن аьлча, цара яздина шуна, цара, зударий буй, цара, они написали, женского рода, цара яздина. يفتحن аьлча, цара хьайоьллуш ю, зударийша. تكتبن аьлча, аш, зударий бу буьйцуш берш, аш язъеш ю. ليكتبن аьлча, ليكتبن аьлча, цара яздойла, оцу меттехь долу нун. ТӀаккха لن يفتحن аьлчи, аш цкъа а хьайоьллур яц аьлча, оцу меттехь долу нун. انصرن, аш гӀо де аьлла и нун. Ну, оцу меттехь кхаьннийн фиӀлангахь долу нун гой шуна, мади, мудори, амр. Оцу меттехь долу нун, нунун-нисват олу шуна цунах. Цуьнан цӀе нунун-нисват ю. И бохург зударийн класс хиларна тӀенисвеш нун ду иза. И нун местоимение ю, глаголах хотталуш ю, именительный падеж ю. Юй? Ю. Мабни хуьлу иза. Кхийтина шу кхоалгӀаниг? ЙоалгӀаниг التاء المتحركة, та мутахьаррика ю шуна. Та мутахьаррика бохург хӀун ду? Шена тӀе хьаракат йолуш йолу та. И хьаракат бохург огласованная та бохуш долу маьӀна ду шуна. Шена тӀе хьаракат йолуш. Катабта. Катабта аьлча, ахь яздина. Катабтума, аш шимма яздина. Катабтум, аш яздина. Катабти, ахь яздина. Катабтума, аш шимма яздина. Зуда ю кхоккхахь юьйцуш ерг. Катабти аьлчи, ахь яздина аьлчи зуда ю. Катабтума, аш шимма яздина аьлчи, эццехь зуда ю. Катабтунна, аш яздина, зударий бу уьш. Катабту, ас яздина. Оцу меттехь долуш долу та гуш дуй шуна, та мутахьаррика. Шена хьаракат елла та. Иза дамир ю шуна. Местоимени ю шуна иза. Кхийтирий вай? И йолуш йолу и местоимени рафӀ хьолехь ю иза, слитный ю иза. Слитный бохург хоттаелла ша цхьаъ хьада йиш яц. Та аьлла лело сан йиш яц, та. ХӀува лело мега суна, а та аьлла лело ца мега суна. Цундела аьлла цунах муттасил. И кхин цхьа хӀума ду шуна. И та мутахьаррика мади фиълангах бен хотталуш дац шуна. Цул хьалха вай дийцина долу алифул иснайни, вавул жамаӀа, нуну нисва дарий, мади, мудори, амар кхана хьа а хотталуш дара. А та мутахьаррик, иза мади фиълангах бен хотталуш дац. Малик, хьо телефон лелош ву? А? Урок чекхъяьлча телефон охьайиллал. ПхоьалгӀаниг хӀун ду? Яул мухотаба ду шуна. Мухотаба я. Мухотаба бохург шолгӀа юьхь гойтуш долу я, второе лицо долуш долу я дуй, и ду. Тактубина, ахь яздеш ду, зудчуьнга деш къамел дора. Оцу меттехь долу я гой шуна? Во, и я, иза я мухотаба ду шуна, мухотаба. ШолгӀа юьхь гойтуш долу я ду иза. Лам тактуби, ахь яздина дац, зудчуьнга боху. Лан тафтахьи, ахь цкъа а хьайоьллур яц. Уктуби, ахь язде, зудчуьнга. Идриби, ахь туха. Ифтахьи, ахь хьаелла. Оцу меттехь долуш долу я мухотаба, иза рафӀ йолуш йолу, муттасил йолуш йолу дамир ю шуна иза. ЯлхалгӀаниг на ду шуна, на. Катабна бохуш долу. Вай яздина, Ӏалимна вайна хиъна, кабурна вай даккхий хилла, мудихьна вай хастийна вай. Вай хастийна цхьамма. Нусирна вайна гӀо дина. Оцу меттехь долуш долу наш, иза дамир ю иза, муттасил ю иза, глаголах хотталуш ю иза. Глаголах бен уьш хотталуш яц шуна. И на бохуш йолу дамир иза мадигахь бен хотталуш яц шуна. Мудориангахь, амаргахь, рафӀ хьолехь йолуш и фиълан тӀе ца хоттало шуна. Кхийтина шу? ТӀаккха вай урок чекхйолуш ю, шу кхин хаттар дацахь, хӀара дӀаерзор ю-кх вай. والحمد لله رب العالمين.